Assalamualaikum. Tong. Men. Mana nih bocah? Waalaikumsalam. Woi. Eh, lu Ji main. Yaudah duduk dulu dah, duduk ya. Tinggal dulu belakang bentar. Ya Tong, gue nunggu sini dah. Mamen mana Tong? Oh, ada no dia di atas. Ntar gue panggilin dulu ya. Ya, sip. Eh, lu Ji dateng Weh. dari mana lu? Dari kerjaan gua. Ah, Wah, ah. Lu HP banyak amat sih Ji. Mau dibagi ya gua kayak orang mah. Nggak punya HP. boleh ngeredit. Men, Ya, ya. lu main orang dianggurin bae. Orang Airin apa Airin? Lah, iya tong ya, gua lupa. Ya, gimana Karena dia sih? Iya. Santai aja. Aduh, kagak beres amat. Aduh, gue duduk sini Ji ya. Oke. Terus ngapain? Biasa ini lagi cukuran aja. Buset, dah itu kumis, udah hilang gitu. Iya. Habisin dikit, habis gatal banget. Itu jenggot ngapa sekalian? Nah, pakai rata ini jenggotnya. Oh. Nih Ji, ayo nunggu Ji. Eh buset, gila lu Mamen. Lu tong tadi di airin si Puji. Ya maksudnya bukan disiram begitu. Aduh. Suwe lo. Everybody fucking jump!